Turizam nije samo moj posao, to je moja ljubav i strast. Način na koji gledam svet i živim svaki dan. Turizam spaja ljude, priče i destinacije. Više od 3 decenije sam posvećena tome i onog trenutka kad sam shvatila da pored ljubavi želim da budem odgovorna i za svoje uspehe, a i neuspehe, otvorila sam svoju prvu turističku agenciju u Loznici 14. februara 1999. godine. Tako je počela moja avantura. Ubrzo 2003. godine otvaram agenciju u Beogradu. Condor Tis nudi širok spektar usluga od organizacije putovanja i smeštaja u hotelima preko luksuznih i ekskluzivnih aranžmana do kompletne organizacije korporativnih putovanja. Kroz sve ove godine Condor Tis je rastao i razvijao se, prilagođavao novim trendovima i potrebama putnika, ali uvek ostao veran svojoj suštini. Posvećenosti da svaki putnik oseti toplinu i lepotu destinacije koju posećuje. Moja druga ljubav, hotel Heba na Divčibarama, otvoren je 2015. godine i za kratko vreme postao je prepoznatljiv po porodičnoj atmosferi i vrhunskoj usluzi. Pored same pozicije i usluge koju pruža, idealan je za porodice sa decom, ima sopstveni ski fun park i nezaboravno iskustvo tokom zimskih meseci. Naše goste, bilo da dolaze iz Nemačke, Rusije, Kine ili regiona Balkana, dočekujemo kao prijatelji jer verujemo da turizam nije samo putovanje, već osjećaj koji pamtimo i nosimo sa sobom. Svi oni prepoznaju Divčibare kao destinaciju koja pruža mir, prelepu prirodu i visok nivo usluge. Put do uspeha za jednu ženu menadžerku nije jednostavan, ali je itekako dostižan. Biti žena u biznisu, pritom majka, baka, uvek domaćica, znači suočavati se sa brojnim izazovima gde morate imati crtu upornosti, istrajnosti, posvećenosti. Kako ja volim da kažem, morate imati hrabro sportsko srce. Uspeh dolazi godinama, gradi se znanjem, radom i podrškom pravih ljudi oko vas. Bez mog tima i porodice ne bih bila tu gde jesam. Ljudi su srce svakog posla, a posebno u turizmu gde emocija igra glavnu ulogu. Nijedan uspeh nije moguć bez dobrog tima, a pod tim podrazumevam podršku saradnika i naravno porodice jer je uz njih sve lakše. Uspešna žena menadžer mora znati da delegira, ali i da inspiriše ljude oko sebe. To je ona žena koja zna da balansira između privatnog i poslovnog života, koja nikad ne prestaje da uči i napreduje, koja je uvek korak ispred. Odlučna, hrabra, istrajna, ali i empatična i svesna važnosti timskog rada. Moj moto u poslu i životu glasi: ne postoje prepreke, već samo izazovi koje treba prevazići i upravo vođena tom verom nastavljam dalje sa željom da stvaram nova iskustva i inspirišem svet oko sebe.